Hello dol rok, lamsogo ani vlog rokno kwtal khlaiwi tabuk hwnkhe ang kaisa wedding o thang tongo. Bo wedding o wngkha Christian ni. Koinano hwnwi phano buini aswk phaijak, kuchukno phai paijak. Tei norok nai tongdi. Photoshoot khe mano. Tang hajung khade khairiya bana. Hajung tang khade khalai riya eko Sahil. Yang a phone jak, yang o tabuk chwng mai chana hamnai. Waiting khalai tong. Mai chama jab naithok khe tang khai. Khalai kha. Hello guys, dol rok tamo khlai tong. Ang khe tabuk si diboni mui songna nai tongo, mai chaya kho. Thumang thumang belai late wng thangkha ang khe bai kho. Evening sing thangsi ang. Tomang tomang thumang thumang ta ang khe tabuk obo songwi chanai ta alu riwi. Alu bo kwcham wngsukha. Kopi songsa gana. Hor kaham jotono. Mane tabuk baji tongo 7ta, hwnkhe thaisingo bazaro thang phaimani chini yango to horo bazar wngo, hwnkhe ang tukha mulai bwthai cha, taklai bosorni bwsai kho hwnwi mulai bwthai pungo duita motha tukha kho, obo kaisa, obo kaisa tabuk abo swnam tongo ang khana phungo chana hwnwi. Tahak sarini khai to kopi si song rw hwnkhe mo tukha muitu taklai bosorni chaya kho hwnwi masingbo thang tokha hwnwi mo last charwkna hwnwi. Paitomani obo mothaknwi, obo mothaknwi. Kopi khai to songsi paikha ang. Hello friends, ok, yokjak kha khai mo chanai chwng. Tam chanai himale phuska swnamwi yakhan chalai nalai tongo naidi. Mosdeng, gajor, obo khai naiger o mayo khi kubur lainai. Start khlai sidi. Guys rok. Kongrani ekdom bwkha kulukna ma tongkha ang totra samani. Lasa totra sa horo hote bari. Iron kotor. Sari kaham jotono tabuk chwng khai samphru ta kwlna bagwi thangna nangnai tong. Balti se twijak ang. Iro chini musuk pungma jaga o kholinani chikon chikon wngwi tongkha. Motamuti kaham kaham no wngwi tongkha. Tamo khe tongphano o jaga o. Bisi tok kwrwi do tongphano chador manta. Elengsa tongo o jaga o. Waisa phuru oro chwng elengsa kholtham bai khe. Moi beng thanai. Bokha mansi tong khna ang beng twi thana se mo. Lama se kwrwi bole. Yakung da hapthano. Aste aste khe. Gana khe.